Dalan, Kinapudno, Biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 4, versikulo 18 kan 19. Mayarig iti banawag ti dalan, apagnaan dagiti nalintag. Romanyag a romanyag, agingga a makatangkayagan ti init. Ngam nasipngat akas iti rabii ti dalan, dagiti managdakdakas. Maitikleb da, ngam di da makita, no anya tinakaitikleban da. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, Kinapudno, Biag. Adda tayon diti kalsada nga dayo kadagiti kabalbalayan. No adda sumunga dalugan, ibalangan tayo tidakala kayo. No agsardeng tilugan, unagen tayo, ket alaan tayo dagiti kwarta kas kada cellphone dagiti pasaheros. Mariglado dayta, alibtak lang ti kasapulan. Agbaligi tayo nga ta. No ngay, adda o may apulis. Igaraw mo manan ti ginatakrot mo. Ah? Agalibtak ka. No maala tayo ti kayat tayo ang maala. Pumanaw tayo at dagos dito eh. Kaslasaan ka lalaki. Takrot. Ha? Agnanayon tayo kadiakas toy. Agsasaad iti lumabas alugan. Tanya kumabay. Awan ti sabali at trabaho tayo. Sana mga anti pamilya tayo na awan tayo pagsapulan tayo. Awan pa'y ngarod may gatang itiarak. Saan mo't amabalin adawatan tiarak? Awan ti agkutigan agriyaw. No diyo kayat ti mangan iti bala. Ala, iyawat yo. Amin abagyo. Darasong nga iyawat tibag mo. No di mo kaya't at tumayab ti banga-bangam loko. Ay, pasensya ka. Pumalaan matikar katibag ka. Oray mo ma! Iyag mo, tanalaingak-ngag mo ma. Ha? Ibarsak yo dagiti bagyo iti tanga. No diyo kayat amabtak da ito abas. Ala, agawan nyo. Agawaan nyo. No diyo kayat abumtak da ito abas. Ado, tinaala tayo kadagiti pasaheros. Una, dabay cellphone. Sinalbag. Agre-ring dagiti cellphone. Ala, agawaan nyo nga ikatan dagiti SIM card. Darasong si kasi mo. Tulungan nak amang ikat ka dagiti SIM card dagiti cellphone. Wen, tulungan kan. Ala. Oh. Hintayo at dagos iti gayam ko. Tiya gayam ko nga gat-gatang iti cellphone. Masapol may dispose tayo at dagos na kitoy. Ibati tayo tinapintas a cellphone. Takukwa tayon. Oh, mabalin latamay. Mangpili kayo iti kukwayo. Hintay to ilako ti daduma. Nalaing da ya gayam ko tamo na ti aramidan na may papan kadag iti cellphone. Uy, Simo, anyang itar aramidam. Agpili ka unusan. Nangalaang iti ado akwarta nakita iti bulsa ti pantalon mo. Bingay ko day jay, bakit? Bingay mo iti. Sabali samot daytan. Naggapwam ngamin idi kalngan. Parbangon ka na simbang pata. Apay ang nagaduti sa lutsod mo. Alaam kit din taidulin mo. Kaya't ko amaamuan no sa dino tinagtaod at ti kwarta.
Saan mo nadamagan? Basta bingay ko. Awan ka di ti karbang amanga mo. Noan niya tinagtaudan ti kwarta nga ited mo kanya. Kwa. Nangabak iti kasino ti gayem ko. Balato ka no dayta. Nagdakkelan ngay. No balato ako nam. Nakaumay kamot dito ibalay, Lilia. Ada ka di masapol mo. Nangag mo ka di, ti padamag ijaradyo. Ay na, nakaamak. Ha, apay, anya ti padamag ti radyo. Ada ka nung nagsaad iti bas iti rabi eh. Inalada amin a kwarta ken cellphone dagiti amin a nakalugan. Anya, nabigbig da ka di dagiti managdakdakas. Nakamaskarada ka no amin. Di da nayawag adagos iti pan nakabagi ti lintag, taawanan ti cellphone da. Sinamsam ka naw, dagijay ama nagdakdakas. Ay na, matiliw da kumaa. Tapno mapukaw da kita managdakdakas. Day ti parikot iti kagimongan. Nasa umon. No asino kat dagitaa. Nakaumay kayo mat, nanang. Sumurot kayo kadi iti papana. Imayak, da umay kalapdan iti panggap mo nga agbiyahe. Apay alapdan nak. Ada ka di importante nga aramidan tayo, nanang. Adamat nisi mo di tabalay. Amangan no adamot mang saad ka na kayo iti kalsada. Mang saad? Asino pumamat? Adda ka no nagsaad iti bas iti rabi eh. Inalada ka no amin a kwarta dagiti pasaheros. Anya? Asino ngay nga tadagijay ang managdakdakos? Ay, jak mo, anak ko. Ipagarup siguro dagita managdakdakas. Amakalisida iti pangukuman ni Apo Diyos. Simo, apay ka di ama ikulkulan ka. Manipod pimanaw ni nanang dito'y balay. Pampanunutok ngamin ti imbagana. Asaan ang makalisi iti pangukuman ni Apo Diyos ti managdakdakas. Pudno ti imbaga ni nanang. Awan ti managbasol ang makalisi ka ni Apo Diyos. Malaksid laeng no agbabawi kun agbalbaliw. Nakaamuan ni nanang iti imbagana ang napasamak idi may sa arabi eh. Impadamag ka no ti radyo. Awan ti managdakdakas ang makalisi iti lintag. Impadamag ti radyo? Di da ka di mo no asino dagiti managdakdakas. Saan da nga mo kasano nga ta? No siyak mat tinagbiyahe. Kat masaad tinagluganak. Kat alaan dati kwarta kat cellphone ko. Kaya, saan mo ka din napatuluyan ti agbiyahe? Wensa, amangan no adamang saad iti pagluganak. Ay, malagip ko gayam. Naggapwam ka di, idirabi eh. Hello. Hello, Mang Puldo. Apay ka day? Umay ka, tamapantay mananagsaad iti sa bali adiso. Mang Puldo. Aguri-gurak mat. Guri-gurlaan. Agjakit ka. Iti kastakit saan ka malamin. Sanak pa'y kumuyog ita, Mang Puldo. Diyos ke kakiti. Agkurang kami noawan ka. Taasino kumati agpaay alok out. Mania talaga tibagi, Mang Puldo. Agbalbaliw ako. Asaan? Saan na mabalin? Awan ti sumina iti grupo. Lading ita, Mang Puldo. Saan ka makaumay? Pagbabawyam ti isisinam iti grupo. At dalaki ti dakas ama pasamakan ka. Kalpasan day tuwing operasyon tayo. Isublat tayo day jay asimo.
Anya ka di ti aramidan tayo kan kwa na, Mang Puldo. Kas iti sigod. Ipak niyo. Ariglado, Mang Puldo. Day talagayam. May salaabala. Mabigat anton as simumulagap. Kas di rumbang aramidan iti asinuman na sumina iti grupo. Mang Puldo. Nadagsan ti dusa ti sumina iti grupo. Tapno awan di pagtuladan ti daduma. Masapol ang madusa na di asimo mulagat. Day tatirumbang. Ha? Masurunak iti day di at tao. Itaaman pa'y akas na ti jar mo, balasan ko. Kasla da parikot mo. Nanang, adda madmadlaw ko kanisimo. Madanah ka na. Anya tinadlaw mo kun kuana. Manipod iti may kayo ijay balay anang ipadamag iti maipapan iti bas ana saan. Kasya mo't kanti madmadlaw ko kankwana. Anya ko mati maipapan iti dayjay. Kanayon ang maikulkulang. Idi adda imawag kankwana. Kasla alusi isan. Kasla adda kabuteng na, nanang. Ha? Anya ko mati pakasagnaran na. Taapay nga apektado iti napasama. Kwananang, mas dawak pa'y. Taadda nakitak idi, medyo dakkel agatad iti bulsana. Anya? Dinamag mo kumaa, no sa dino tinangalaan na. Kaya't ka makasarita si mo. Ada ka di rumbang nga ipudnom ka na kami. Nanang, agpagganti biag ko. Ha? Apay? Ibagamtap no maamuan may. Kaya't ko ti agbalbaliw. Ngam ko na ti kakadwak. Nga anda ka no dakas ang mapasamak kanyak. Ha? Anya ang grupo ti nakaikamangam. Ti grupo ni Mang Puldo, nanang. Agsad da iti lugan. Kat samsaman da ti kwarta. Kan bagdag iti pasaheros. Ay, Diyos ko, naramid mo ti kasta? Agbabawi ak, nanang. Agbalbaliw ako, ma. Ngam kabutang ko ti grupo ni Mang Puldo. Tapno saan nga agpagganti biyag mo? Agpakadwa ka kadagiti opisyal ti barangay. Ibagak kadakwa na ti naramid mi. Wansi mo, kad ibagayo kadagiti pulis, tasiputan dati pagsaudan manan dagita a grupo. Agsipot kayo kakadwa. No addamatan awan tayo alukan. Ibalangan tayo manantig kayo. Addamanin kwarta tayo. Kat kalpasan da ito ay nisimo ti saruno tayo. Ay glado, Mang Puldo. Malas na pasaan akimuyog. Awan lang arudan kwarta na. Dakas pa'y ti mapagteng na. Ikan tayo iti dakkel agungguna. Ikan tayo iti gungguna na. Ti itatangad na iti barsa nga at di na oras. Day talang ti rumbeng tapno awan ti pagtuladan ti agin lalaing asumina iti grupo. Sasaor na day di agin lalaing tumang amin. Nai-report mo ka din, tinapasamak. Uwan bagat. Agbas kanu dagiti pulis. Agsibilyan da nga aglugan iti bas. Sigurado nga ron, nga adda mapasamak arin nupak. No saan asumuko da Mang Puldo. Kapilitan nga aramiden dagiti pulis ti rumbang. Ipagarup dan to a pasaheros dagiti nakalugan iti bus. Ngam nakasibilyan gayam a pulis. Intun rabi hija inyawag ni Mang Puldo nga ipapanmi kuma. Imbag ta nakaamiris ka, Simo. Idi imbaga ni nanang. Asan ang makalisi iti ukom ni Apo Diyos. Nagbutangak.
Ismaing kadang kau ti agbalbaliw. Nasaya at tinaramid mo. Ay, talaga amadi ti kasjay nga aramid. Karo ba? Tanggan niyo, ti padamag ti radyaw. Anya ka Nay. ti iririyaw ni Lilian. Agtalna ka. Talingagan tanon niya ti ibagbagana. Nadiliw ka no, ti managdakdak kasi di rabi ay. Ha? Ipadamag ti radyaw. Ay, darasang bagat. Ilukat mo ti radyo. Tadanggan ta ti padamag. Wala kay. Sige, tayo nakilukat. Ay, tingatag grupo ni Mang Puldo tinatiliw. Sapay ko ma. Tapno sa anak ng agpagad. Oh, nagmalas kitin. Pulis mo't kayam tilinaon ti bas asinaad tayo. Ngarod Mang Puldo. Mabalod tayo dito'y nagsipngat apagbaludan. Awan pa'y nalawag asilaw. Agkurkuri dumdum. Sinalbag. Oh, nagrigat ang tagyan dito'y pagbaludan. Nyangay itada ito'y. Rehas mo't amin ang tinagtungpalan tayo. Urayot ti panakayakar ko. Iti pagbaludan dagiti babae. Sapay nangag ko. Pagdalusan datay kano iti kanal. Ay sinalbag kiti. Ay takit agdaluson iti kanal. Oh, Nagnegosyo tay lakuman. Ngam tinagsaad iti lugan. imbaga mga mingag saad tayo iti lugan. Ho, tinagpabasula na. Tauray si kakat nagmayat kamat. Ito, malungsok tayo iti pagbaludan. Kasanon ti pamilyak. Oh, Uray siyak mo to. Kasanuda mo ngatan. Agyaman at iti apo. Tanagbalbaliwak. Kat sa anak akaraman kadamang Puldo. May sa kakumamot analidam ti Dalan na no di ka nagbalbaliw. Naamiris ko. Amay mayat matlaeng no nagbanugan ti aramaten. Ngam timang loko iti pada a tao. Talaga mat. May mayat matlaang ti panagbiag mo no saan ka ama nagdakdakas. Pudno day tabagat. Naimbaklangan tanalaglagan ti panusa nga impataw dakan ka. Gapo iti panakikadkadwam idi kadagijay ama nagdakdakas. Ay, sigurado. Agtali na dagijay iti pagbaludan iti mabayag. Anyapay ngay no di kasta bakat. Mismo a pulis ti nakakita kadakwada. Anang saad iti bas. oh, napano ka naglinis iti kasilyas. Oh, nagrikatan. Dumuna ta mailiwak pa yan iti pamilyak. Oh, agbababawi akong kadagiti na aramid tayo akinadakas. Oh, Ngarod. Rigat gayam ti mayadayo iti pamilya. oh, Pagbabawya mo ti kastoy nga aramid ko. Ano? Tani. Ipanda ko ni iya pagbaludan dagiti babae. oh, hala. Tinasayat nga ramitan tayo. Agsingsingpet tayon. Magbalbaliw tayon. Iti kasta. Makaruwar tayo tumatlaan. Liklikan ti agaramid iti may kaniwas, tapno ti biag, mailisi iti dakas apasamak. Papagayam, ditan ti nagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, Kinapudno ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, iti direksyon Virgie Bagley. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Leonard Ributaso. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito nga istasyon.
Agyaman kami itin kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.